yandan çarklı. Bir çavdar ekmeğiyle 40 kuruşluk kaşar peyniri aldım. Vapurun bomboş bir kenar kanepesine birinci mevkiden sızan ışıkların iki pencere arası loş bir yerini seçerek oturdum. Akşam yemeğimi yedim. Ölesiye yalnız, ölesiye mesudum. İçim kalabalık çekiyor, insanlar çekiyor, çocuklar istiyorum. Haşarı, sarışın, esmer, edepsiz. Seyahatler çekiyor içim. Dünya yüzündeki tuzlu sularda ışıklı vapurların gittiğini, Paris'te kırmızılı, yeşilli, turunculu işaret fenerlerinin bulvarlar boyunca akan köhne taksilere sis içinde yol gösterdiklerini, caddelerde, meydanlarda gotik binaların kayalar misali yükseliverdiğini, bisikletine tünemiş genç bir kadının türkü söyleyerek geçtiğini, pırıl pırıl matruş bir adamın pırıl pırıl bir bıçakla bonfile kestiğini, yalancı inciler içinde dolgun bir kadının Napoli'de şarkılı bir kahvede fıstıklı dondurma yediğini, tayyare meydanlarının lokantalarında konyak içerek garip valizleriyle yolcular bekleştiğini, bir üçüncü mevki vagonda yaşlı bir adamın şehir içlerinden tren geçerken gençken oturduğu kahveleri tanıyarak titrediğini. Yandan çarklı suları döve döve köyüme götürüyor beni. Evimde anam, köpeklerim bekliyor. Şimdi kafasını koymuştur kuyruksuz balkonun trabzanına. Gökyüzünde yıldızlar var sayısız. Kimisi kayıp gidiyor, kimisi ne zamandır bakıyor kim bilir. Öpmek istiyorum. Dudaklarımı çavdar ekmeğine sürüyorum. Üst çene kemiğimde kalmış tek dişimle kaşar peynirini koparmaya çalışıyorum. Kaçırıyorum dişimin altından. Yandan çarklı durdu. Bir iskeleye insan boşalttı. İnsan aldı, insan, insan. Her şeyin fakir elbiseleri gibi lime lime nem almış sıvalar gibi parça parça döküldüğü zaman yalnız sen varsın insan. Yalnız sen varsın. Yalnızlığımın, ihtiyarlığımın, sevimliliğimin, egoizmimin ortasında daha dün şehvetle sarıldığım, kokusundan haz ettiğim, yıldızları, yandan çarklıyı, derin suları, heykelleri, gotik binaları, ağaçlık tenha yolları, pek sevdiğim yeşil yeşil, kırmızı kırmızı, turuncu turuncu yanan işaret fenerlerini geride bırakıp sana, yalnız sana aşığım. Daha dün dudaklarını, tüylü kollarını, ağzını, kirli dirseğini, şeftali, kaşar peyniri, ekmek, kavun kokan avucunu, memeni, gözünü öpmüştüm. Şimdi kaçıyorsun benden. Soğuyayım istiyorsun, soğuyup da gebereyim. Yok anam yok, yok hayatım yok. Kafamın içindeki tenhalığı, halimdeki yalnızlığı, karaciğerimdeki hastalığı, canımdaki kudretsizliği, sinirlerimdeki derin derin uyku ihtiyacını bahane edebilir, sana da gider ayak lanet şarkıları yazmaya çalışırım. Kim bilir belki de güzel bulanlar olur. Olur olur ama gönlüm hala sendedir, sende. Şimdi parklarda uyumuş çocukların, ihtiyarlarınla benim gibisin. Benim gibi. Değil ben sen, hiçbir şey seni sevmekten beni alıkoyamaz. Bir çocuk geldi. Sakız leblebisi satıyormuş. Çağırdım. Birden hatırladım ki daha evveli gün üst çeneden 4 diş çektirmiştim. Bekliyorum oraya yenilerini takacağız, takmalarını. Onlarla da bir müddet kemireceğiz dünyamızı. Bir müddet onlarla da günümüzü gün etmeye, yandan çarklı vapurlarda yıldızlara karşı insanları aşkla, şehvetle sevdiğimizi hatırlayarak, insan olduğumuzu unutur gibi hatırlayarak. Bana bir çay söyle oğlum. Peki amca. Ne kocaman kafası var keratanın, ne renksiz yüzü var. Sevimsiz çıyan gözleri var bu hastalıklı oğlanın. Çoktan uyumuş olmalıydı. Çoktan kediyi koynuna alarak uyumuş. Yukarıdaki güverteden birkaç aylık bir çocuk viyaklaması geliyor. Bir dostum Mehmet'ini hatırlıyorum. Onun da ağzı benimki gibi şimdi, dişsiz. Ama benimki gibi cigara değil, mis gibi kokar mı sana? Şu vapur yolculuğu olur şey değil. Kısasında iş yok. Uzunu matrak, uzunu fiyakalıdır. Vapur uzak memleketlere doğru dümen kırarken yolcular arasında birdenbire bir dostluk peydahlanır. Gençliğimde bir kadın tanıdım. Binmiştik bir İtalyan vapuruna Marsilya'ya gidiyorduk. Birinci günü kaptanla, ikinci günü ikinci kaptan ve bir yolcuyla, üçüncü günü benimle ve Pire'den vapura binmiş bir Sicilyalı ile aynı günün akşamı bir gemiciyle, gün ağarırken ihtiyar bir İngilizle doyasıya ahbaplık etmiş, hatta yeniden ikinci kaptan ve benimle, yeniden Sicilyalı ve gemiciyle dostluk tazeleyerek Rum gelini Marsilya'daki nikahlısına teslim etmiştik. İnanmazsanız yemin etmekten başka ne yapabilirim? Herkes kadını mahkum etmeye çalıştı. Hiçbirimiz muvaffak olamadık. Rıhtımdaki nişanlıya da hepimiz güvertenin korkuluğuna dayanarak tatlı tatlı güldük. İkinci kaptan komplimanlar yaptı. Bugün yandan çarklıda onu hatırlarken eskisi gibi gülmüyorum.
Hey aslan Rum gelini, yaşayasın. Ölemeyesin, dert görmeyesin diyorum. Korent'ten geçerken nasıl da yaslanmıştın ikinci kaptanın koluna? Stromboli önünde akşam olurken nasıl da belime kolunu sarmıştın? Sağ olasın, hiç ölemeyesin kadınım. Bir başka sefer Köstence dönüşü bir gemici çocuğunu karanlık güvertede başım dönerek öpmüştüm. Yine böyle sert poyraz esiyordu. Yine hışır hışır suları dövüyordu pervane. Dur yandan çarklı dur, köyüme geldik, ineyim.